Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bout zone sual gorédde, TikTok or modde tuñí thiañ hamor buli hoór hou, añáráre ekká no dehór. Te ene ze onora beggúne só, TikTok or modde keéngorí thiañ hama de. Bout zonore mocora di, hítara de nize mari táikke. Añí onoráre saf saf gorí ore dehái. Só, TikTok dekón niya, 55 hoiyóre dehá za diya, ebe ya, ebe TikTok só. Añár profile or modde aiccí, añí bade só. Ebe óilde añár profile, buzí faijjó né? Ebe. Ei ibar modde zodi tuáñrattún, mani, añár YouTube channel or rabita asé, rabita noóile link eriya. Yián, yiánor modde zodi tuáñra engori sibaran noóile direct añár YouTube channel or modde loi zaibi. Yó bolte añár second channel, channel argwá asé, ibá añí onorare one fore deháiyum. Ei honikkattú zodi azu lageran óile subscribe goriba. Take onorar bái uggwá zodi age zaran óile onorattú kúci lage ba. Toi zedukkún thiañ foicá hamair TikTok ottún, YouTube ottún, ódode Allah pak tabarak wa taala gorib gurubare sodka goribar niyote gori diriya só ya. 7 dinor modde macállah 420 hala, 20 thiañ 90 halala. 7 dinot TikTok ottu hamai diya. 7 dinor bútore. Toi só, bout maincé giya buli hoó, tuñí TikTok ot hamora noóile hou. Toi ítarare juab dite só bái. Misá náki háñsa? Etto só. Eçé 7 din uggwá asé, 23 din uggwá asé. Añí channel cúru goijjílom te hodún hamai de ninno cúru gorí só. 7 dinor modde 420 thiañ, 30 dinor modde 1114 thiañ. Buzí faijjó né? Yar baade 1114 thiañ, yar baade só, 111700. Ek bosóror bútore, 7 tarík, 7 mac 15 tarík 2023, 7 mac 14 tarík 2024, ek bosóror bútore 11,700 dholar hamai diriya. Riyal thiañ no dholar, Borma thiañ no dholar, buzí faijjó né? Toi ó báiyain, házar házar cúkuriya Allar hañsé. Toi e thiañ innín Allah pak tabarak wa taala sóiyi rastar modde estemal goríbolla buli ore añár niyot asé. Toi héndilla onorá yó, héndilla Ameriki hísab banaiyóre Creator Reward Program beta asé de, héndilla hísab banaiyóre só hon video ttún hodún uddar hamai diya no só tuáñra. Fottí video modde 6 halala, 7 halala, 8 halala, 30 thiañ, 40 thiañ faidá asé. Toi Allah pak tabarak wa taala toufik diye, hamaibolla mouka diye, hamai farir. Toi onoráttu zodi hamaito mone hoón óile añár loi contact gorí faribá, bout bái endilla mana banai di diya asé. Tará ham no gorér, no gorér, yián tarár morzi. Toi onorá zodi héndilla TikTok ottún bála bála content, bála bála video, decór hóbor battiri, decór muhábbot rakó asé de héndilla manúic, decór news ókkol daily update di faribó, héndilla bála bála hóbor ókkol hoi faribó, Kuran hádisore corca gorí faribó, añára Rohingyar bútore héndilla manúic ai faribó, añí onoráre ódode mana TikTok ID banai diyum Ameriki hísab.